Merheba şima, şima xêr ûmê. Nomey mi Sumeye ya, pey nomey mi Hita ya. Ez şima rê yo estarik vûna, nomey estarikê mi Masey Sûr a. Yo est yo çînî, yo cinêke yo mêrdî cinî est. Mêrdî cinî her rej şina mase tepşineno. Yo rej şin mase tepşinen. Unena in yo mase tepşinena, unena ina rind, ina rind mase sûr a. Vuna in guna wa, ez in nitepşinena, şin kîye. Cinîyekî vuna ti çi mase nitepiş? Mêrdî vuna mi yo mase tepiş, ina rind, ina rind yo mase sûr ib. Mi z va in guna wa, guna w, ez in nitepşinena. Cinîyekî vuna e, in mase hebir da. Mêrik cinîye vuna mase hewir da. Cinîyekî vuna çito va? Va. Mêrdî vuna mi vat ti mi ra çi ki wazena waz, ez Allah ra dua kena, vuna tir bid. Cinîyekî vuna ti çi waşt? Mêrik vun mi çik niwaşt. Cinîyekî vuna ti çi niwaşt? Vuna wê, wê, wê. Cinîyek yers bina vuna ti çira niwaşt? Mêrdî cinîyek ses ba terijna şin masey sûr. Vuna ey masey sûr. Masey sûr ti kala weş tiver. Masey sûr vecîyena tiver. Vuna se bi? Cinêk vun mar bun waz masey sûr ra. Mêrdî vuna her mesela înan. Masey sûr vuna tamam ti şi kîye. Mêrdî şin kîye unena rind yo bun est. Cinêk tira vuna aferin ti bun zaf rind. Ena tera zaf vax verena. Cinêk mêrik ra vuna ez in buna zaf aciz bi, şima rê di hêrî kat bun waz. Ses bar ven mêrik şina vuna ey masey sûr, vuna ti kalay weş tiver. Masey sûr vejena tiver, vuna ti mi ra çita waze? Mêrik vuna hal mesela mi îna ya. Cinê mi yo nan bun wazena. Masey sûr vuna tamam ti şi kîye. Mêrik yen kîye unena pir cîrun yi umê zîyafet dena. Cinêk yena mêrik ra vuna aferin tur. Tera zaf vax verena. Cinêk mêrik ra vuna şu masey sûr ra kîye binek hêgay, binek iz meşnun bivaz. Mêrik şin ver çemi, vende masey sûr dun, vun ey masey sûr, ey masey sûr. Ma kalay ti weş tiver. Masey sûr vejena tiver. Ti mi ra reyna çita wazena? Ciney mi nivindana. Mi ra vuna, şu masey sûr ra punc qet kîye, binêk meşnun bivaz. Masey sûr vun, tamam ti şi kîye. Mêrik şin kîye, unen keyî verin hewja di. Mêrik cinê xu ra vun, tu ra sen tu se kerd? Cinê yi vuna, çik niven, in kîye mar bes in. Mêrik vun, ti şikir nîka îna bena.